Mingla ni lagi macam apa? Alamak, ada yang sangat seni ni ni lagi dari dia tahu lumba besar di malam ni. Tengini dia sape macam ni ni kalau? NCA-S ini omnya ni ni, lama soya telat cuma, ni jadi longan senggol selat bopo bo, adika ama kencet ya yunaya biasa ni husure, tadi. Tapi mungkin ma ini apa? Atta cawse, mungkin itu umma COVID-19 yang kapu tu si dek, tadi. Most of the people who live in the country are 22,000 people. The country is 42,000 people. NCA lemak ye tutarai China lana kai apoi mia NCA-S EO ni ne lamai soya telat ma nyanyi longan singo selat pompobo adika amak kencet ya yunaya biasa ni lelo NCA account pomu saya mubang nyanyi apoi nyanyi mu sebab mewinga diawari. Jom la setiap ni ka, jangan mew kemajuan mune, Shirley lama sih. NCA-S EAO office yoma pilot de, lesi nyanyi longan sini, si longan sini mian de betul de terinsan sini buat ma, jawa mewinga, terdun pujang kira pihpari. Di nyanyi longan sini, ni tahun ni saya long, tahu juga ma, so ada terma, saya lekang de pop pop udah, jadi lampir ni udah jiji de, biar naga federal demokrasi dah vision ni. Lambat pun pon naik budaya jono jiji deh. Biar nanti anda sejak lama, nengai suni buat dulu. Senai lungan sini, senai kau dah pamu bukanlah ni. Bi insi kau dah pamu lepas, aku jono jangan lebi doma. Cukup mac insi kau dah pamu saya mubah tu bau tu ni cene ni. Lambat soya letema, ni cai lungan sini saya dah pamu budaya. Di mana tiga amak aje, jauh naik budaya jauh di mana jono pi sini deh. Tanah di mana jono pisu anak jono cuba macam apa, pita busui ni deh. Nampaknya soal itu sama selesa sampai nama selesa suni dua puluh dua. Ia bawa saya soal cikgu anda jono EU pada jono pisah ni bawa ni. Lepas itu belajar nyanyi ni lagi. Nasib yang itu penolong saudara cikgu mama cakap sama belajar itu baru sahaja sebanyak tahun pada bi. Nampak asupu suni mulai sibi. Lepas itu kalau ada mah bila itu baru ni muzia ni mah pide dua. Nampak nasib juga bukan di cikgu lama soya ter letak mah. Jangan sang rigu selesa sang suni dua ni bu yue tarian lule. Ensi account pemu saya mubal ni lagi apa ni lagi mu jawa mewenga belajar kebari. Sebanyak tahun ni. Pada video nampak supaya mudah suami mudah sih deh. Tapi memang perahu tidak di kalatui mah. Aku lalu mula katakan nampak nengai ya suami ya di kalatui mah. Perahu tidak di tu bodoh walau soal. Ya mesra jangan mukio nahu. Pizza tu bodoh ni ya cuma ya nih mah. Tapi jangan iu nih mula dihantar lor. Jangan miao lor. Tapi pun cai jume. Miao ni tu ini nih hari lah. Tiada video berarti tombi dah jangan tu di sini ama kata ama sambil rumiao di lama. นั่นทำให้สื่อยุคเก่าเปลี่ยนยุคเช่นเดียวกันนะเราส่วนที่เลือกเท่ามาแสดงสื่อนี้จะเนี่ยกิจการเดียวแสดงแต่สองวาบุตรเจ้าหน้าที่เอเมนส่วนใหญ่ในเอโอเรปมาจุฬาลงกรณ์ออกัสลาอัตเวนเจมบาวุอสูบิวทาร์เรนักแสดงยาสูเป็นเหล่านิลาเกนสตูราอัจเจนซีเวมาพิจารณาสุดวัตถุสาเจ้าสิบแปดตงโกชกสุดตัวมาพิบีสวาสิบแปดตงโกอับปายตงไม่เนี่ยชกสุดตัววัวอัตเว จีไอซีมาตัวจุดท่าจังอับปายเจนี่เนี่ยเอ็นซีเอ็กซ์เทนพอมุสัยาบุบาวตัวจุนี้จะกูเลยนับเป็นเลือกผู้เรียนด้วยมาส่วนวิญญาณเนี่ยลุติฮาวาเรอับปายเนี่ยนี่เนี่ยนัทเอาหน้าเซนลงมายิ่งใจลงงานเซนสละกองเทพพอบุตรอ่ะเซนไลลงงานเซนเนี่ยเซนไลกองเทพพอมุสุเรอับปายกูชกสู้นายมุตรอ่ะส่วนวิญญาณ อภัยตัวอันนี้เนี่ยนักการเมืองกระเดี่ยวเฟดเรียบิรังสุโกเป็นลูกเชียร์มูเน่ปงพอตัวมเลสุเร่แล้วยมูลากุชามันนายบุอภัยตัวไม่เนี่ยชกสู้ตัวนายบุนับเป็นลูกผู้เรียนยินดีส่วนนี้นะพี่เดลูเล่เอ็นซีเอ็กซ์กองเทพพมุสัยามูบาวยินดีอภัยยินดีมูเยาว์มิวเย่เบียวจ้าเจียดีฮาวาเร่ แต่เรื่องนี้เนี่ยมาเอเนียเป็นอัตตาเช่าเสียอยู่มีตัวมิตรอุมาโควิด-19ยังกับปูตัวชีเดเรงูเนี่ยสับปีว่าไหมแต่เรื่องนี้เนี่ยมาในไทยเนี่ยเอเนียเป็นอัตตาเช่าเสียอยู่มีตัวมิตรอุมาโควิด-19ยังกับปูตัวชีเดลูจะมาเนี่ยอากาศหงุดหงิดทนายทุกอย่างจะยัดเดียวไว้
ကျမိုင်းတဲ့အကစားဝင်ကြီးဌာနရဲ့ဂျွန်လ12ရက်နေ့နနက် 8:00 နာရီအချိန်ထုတ်ပြန်ကြမှာတော့ဂျွန်လ12ရက်နေ့အတွက် COVID-19 အဲ့လိုတွေးရှိရတဲ့အတွက်ဂျွန်လ12ရက်နေ့နနက်8:00 နာရီအထိမြန်မာနိုင်ငံမှာကိုဗစ် 19ရောဂါတက်ခွဲအတည်ပြုလူနာ293ဦးရှိပြီဖြစ်တယ်လို့လည်းသိရပါတယ်။ဒါအပြင်တက်ခွဲအတည်ပြုလူနာဟောင်း ဆေးတုတေသနဦးစီးဌာနမှတခွဲနမူနာတရာ96တုံးကိုပြည်သူ့ကျန်းမာရေးတခွဲမှုဆိုင်ရာဌာနမန္တလေးမှတခွဲနမူနာ392ဦးရှိခုပြည်သူ့ကျန်းမာရေးတခွဲမှုဆိုင်ရာဌာနမော်လမြိုင်မှတခွဲနမူနာ196ဦးရှိခုစုစုပေါင်း2200ကျော်ခုကိုစစ်ဆေးခဲ့ရမှာကိုဗစ် 19 ရောက်ရှိနေတဲ့တရုတ်နိုင်ငံသား22ဦးနဲ့တရုတ်နိုင်ငံစီချွန်းပြည်နယ်မှာဖမ်းဆီးခံထားရတဲ့မြန်မာနိုင်ငံသား42ဦးကအပြန်အလှန်လွှဲပြောင်းပေးခဲ့တဲ့သတင်းကိုတင်ဆက်ပေးပါမယ်။မူဆယ်မြို့မှာတရားမဝင်ဝင်ရောက်လာတဲ့တရုတ်နိုင်ငံသား22ဦးကိုတရုတ်နိုင်ငံသို့လွှဲပြောင်းပေးခဲ့ပြီးတရုတ်နိုင်ငံစီချွန်းပြည်နယ်မှာလည်းအကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ဖမ်းဆီးခဲ့တဲ့မြန်မာနိုင်ငံသား42
ကိုခိုင်မြို့နယ်နဲ့နန်းခမ်းမြို့နယ်တို့မှာတရားမဝင်ဝင်ရောက်မှုဖြင့်ဖမ်းဆီးထိန်းသိမ်းခံခဲ့ရတဲ့တရုတ်နိုင်ငံသား25ဦးကိုတရုတ်နိုင်ငံတို့လွှဲပြောင်းပေးခဲ့ပြီးတရုတ်နိုင်ငံစီချွမ်းပြည်နယ်အတွင်းမှာအကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့်ဖမ်းဆီးခံခဲ့ရတဲ့မြန်မာနိုင်ငံသား45ဦးကိုပြန်လည်လွှဲပြောင်းလာတာဖြစ်ပါတယ်။ ကိုခိုင်မြို့နယ်နဲ့နန်းခမ်းမြို့နယ်တို့မှာလည်းတရားမဝင်ဝင်ရောက်လာပြီးဖမ်းဆီးထိန်းသိမ်းခံခဲ့ရတဲ့တရုတ်နိုင်ငံသား25ဦးတို့ကိုဇွန်လ11ရက်နေ့နေ့လယ်3နာရီအချိန်ကတရုတ်နိုင်ငံသို့ပြည်နယ်လွှဲပြောင်းပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။အဆိုပါကိုခိုင်မြို့နယ်နဲ့နန်းခမ်းမြို့နယ်တို့မှာတရားမဝင်ဝင်ရောက်မှုဖြင့်ဖမ်းဆီးထိန်းသိမ်းခံခဲ့ရတဲ့တရုတ်နိုင်ငံသား25ဦးတို့ကိုသက်ဆိုင
Todo, Sola Satayani, Niles and I a tinkanga, Dionangan si champinema. A town, Yumyoja, Pansy, Tane, Pitan, Jack and Yare, Yamanangeda, Amyota, Tosa Nau, Amyota Meet Une, Lugongu, Kangayare, Amyota Meet U, Susu Bang, Lisa de Ugo, Dionangama, Yamanangando, Yale, Lebangabaring. A soba lebang la dumya mang, Yamanang and the money tied to the pizza be, Pianle lebang la dumya are, Muse Mune, Govin 90 yoga, Gakwe, Tincho Gutai, Comdiga, Tamine, Yetan Bumya, Ludangabe, Ledain Kana, Pisa Wuki, the Mayo do Bosang Bigabarin, Lagano go, Muse Mule Gradin, Sedama, Tashima, Pibe, Sona Sunny Anima, Lagano ne yet Didi do, Pianle Bosang Ma Pizza, Muse Mune, Govin 90 yoga, Gakwe, Tincho Gutai, Bosang ye Sakob di Mat Diabarin. လမ်းမယုံတဲ့ရဲ့နေ့လည်ခင်သတင်းတွေကိုတာရထုတ်လေးတက်ဆက်ပေးခဲ့တာပါ။ကြီးရှုနားဆင်ပေးကြတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးထူးပင်တင်ရှိပါရစေ။တာရအေးချဲ့တဲ့နေ့လေးလေးကိုပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါသေးရှင်။ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ဥက္ကဋ္ဌဖြစ်လာပါ။မြန်မာ
မြန်မာနိုင်ငံအပါအဝင်ကမ္ဘာနိုင်ငံအနှံ့အပြားမှာဖြစ်ပွားနေတဲ့ကိုရိုနာရောဂါကိုကာကွယ်ဖို့အတွက်အဓိကအကြဆုံးနည်းလမ်းကတော့လက်ဆေးကျင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။လက်ဆေးရဲ့နေရာမှာလည်းစနစ်ကျတဲ့လက်ဆေးနည်းဖြစ်ဖို့တော့လိုပါတယ်။ ကျော်ကြားတဲ့အထိဆေးဖို့လိုသလိုစက်ပြအမြုပ်ထားတဲ့အထိဆေးဖို့လည်းလိုပါတယ်။စက္ကန့်20ပြည့်မပြည့်အလွယ်တကူရေတက်ချင်နေဆိုရင်တော့ Happy Birthday to you တချင်ကိုနှာခေါင်းထိထိဆိုရမှာဖြစ်ပါတယ်။တကယ်လို့ကိုယ့်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရေနဲ့စက်ပြအလွယ်တကူမရှိနိုင်ဘူးဆိုရင်တော့အေကိုဟော 60% ရာခိုင်နှုန်းပါဝင်တဲ့လက်သက်ဆေးရည်နဲ့လက်ဆေးပေးဖို့မမိပါနဲ့နော်။